Twini jwngjal tei supungjak glak kha kamini. Tabukbo kami bising bising rogo nukjago twi kwrwi twi manthokya. Kua khurui twi hamya nono nwngwi ma tongo Tiprasa lukurok. Twi hamya nungwi bemar kotorbo manjago, bemar kotorobo kwlaijak. Haiphano saiman twtwibo o twi nono nwngwi ma tonglaio Tiprasa kamini lukurok. Omo haino koktwma kasaka 48 Koromchorani bising khopjaknai Monu RD block bai naikoljak Sichingchora kami bai khopjaknai Ratha Rouja kamini koktwma. O kamini lukurok tabukbo twi manya, tabukbo twini biyal a kamio tongkho. Tabukbo twini biyal wngwi tongma bai twi nwngnani phano belaino jwngjal nuknani nango a kamio. Waire waino montri, MLA tei minister rokno saka, phiyaba mungsa phano yapri romjakya. Waire waino montri, MLA, minister rok phaijak, phiya nai simi thango, samung khe bile khlaiya. Hai hwnwi khuk baithangno saka kamini lukurok. Abagwi haste haphangno koijakha borokni twini jwngjalno yakak rwui twi manthok rwnani bagwi yapri romjaknani bagwi. Acha takhu, mane norok omo hai khe twi nwngwi tongmani koi bosor wngkha? Chwng oro 12 bosor. 12 bosor hai wngkha na? Nwng to, nwng phaimani se oro 12 bosor na? 12 bosor. Oboni swkang teibo wngkha na na? Teibo wngkha, obo nwngkha to sakang, aini slai sakang nwng tongnai rok to ma wngkha 30 bosor rok, 35 bosor rok wngkha na. Oh. Khe je omo hai khe koila bwtwi rok nwngwi tongwi, kuno sakham rok, kuno omo hai wngkha odang kulum kasa rok, omo hai bohok rok de dera? Obo derago hwnkhe bwsang bwlai se twi ni ma nwngo hwnkhe ma wngo hwnkhe obo to jotono chwrai rok bono kisa beram rok wngo ma wngo obo doctor rok kisa masa ma twlango obo tai hai ta. Tubu twi hanya se ma nwngo hwnkhe. Hwnkhe emon ora wngkha je oroni twi rok nwngwi hai khe ba je buito twi kaham nwngwi se mane twi ni problem wngwi hai khe ba je bohok derao. Phiya ba oro khe je wngkha koila ni bwtwi rok hai khe ba je omo hai koila bwtwi no nwngwi tongwi kuno chwrai rok omo hai sakham nogo ma ma thangkha je wngkha koila bwtwi nwngwi deraui. Kaisa kainwi to ma thangjak. Kaisa kainwi ma thangjak obo tei hai khe topho chwng sorkar rok phai nai phai hwnkhe chwng nije nije ma tonglang ta abo khai. Khe emne omo hai khe koila bwtwi nwngwi tongmanai koita family rok kana, koijon family? Oro to wngnai 30 poribar, 35 poribar rok wngnai. 30, 35 rok wngnai na? Je o jaga nungnai. Kintu para to kotor no, tongbono joto to oro nungya, tei kaisa o tongo, ayang nungnai, jang nungnai, aboni bagwi. Hwnkhe je oro omo hai khe je koila bwtwi rok nwngwi tongmani, kebo rok taksa jora phai nai phiyako omo hai da? Ha, nai phiyako. Kaisa kaisa to nai phai nai phijak, nai phaibono kuno kok saya kho tabuk. Mane kuno twi ni bebostha khe rina bai nai phiya ta na borok? Kisa twi phai nai phio, thango, mungsa saya, kua, kacha kua rinani hinbo saya. Hwnkhe omo bo block ni under o khopjak sakha de? Monu block. Monu block na? Hwnkhe norokni MLA rok mung da man? Wngkha Poltu Song. Sir Poldangso na? Hwnkhe mane 48 Koromsora under o khopjak na? Hwnkhe o jaga ni mung khai? Chichingsora. Chichingsora na? Mane Chichingsora bai Lalsora border na? Hwnkhe je omo hai khe je twi rok nwngwi tongmani bisingo bo norok tabuk sak jora mane twi rok kaham ma nwngya. Hwnkhe norok sorkar no tamo sana muchung tabuk mane kua rok bebostha bai? Sani muchungo kua ridi, hwnkhe supply bo ridi, hwnkhe kacha kua ridi, hwnkhe lengor ridi hin chwng sano. Tabuk sak jora kuno riya kho ama tei hai na? Sana thangkha norok to kaisa buro hai khe ba je Bharat ni nagorik ba Tripura ni nagorik wngwi kaisa buro hai da. Mane chongmari phaikhe chongmari o buri o. Oroni bisingo norokno, norokni bai no kwplai wng thango chenwi thango hai da. Khe tomono norok omo hai khe koila bwtwi nwngwi tong khe, mane bwskang salo norok tamo uansuk je norok to omo hai khe vote riwi, vote riwi pairi rohor bo norokno, norok se neta montri minister swnamo. Phiya ba norokno naiphinai kwrwi kebo omo hai khe, hwnkhe norok sorkarno hai khe ba je tini naikolna barja manjak rokno tamo sana muchung kua rwng bepari? Sani muchung ang bo. Jate kua rwng bebostha khe rina bagwi. O kua ri phaidi, hwnkhe supply ri phaidi, hwnkhe twi ri phaidi, o twi chaya ma nungo hwnkhe chwng obo jaga no twi oro nungya bagwi nogoni twi mankha hwnkhe chwngbo kaham. Twi kaham kaham ma nungkha hwnkhe, abono sai ta chwngbo sorkarno. Omoni bade tei kunu jaga twi khoknani jaga kwrwi da? Aha, kwrwi, oboni jaga tai kwrwi. Oro simi na? Oro simi no. Oro no twi kuo, oro no khok nungo chwng joto. Oro tukuo, oro no khok nungo na? Hwnkhe mane oro bisingo bo je chwng nukha je chwrai rok, chwrai chikon chikon rok oro twi tukuo, oro no borok bo twi nwngna hai da, hwnkhe borok khe kunu sorir rok khoti wngya na? Wngo, kaisa kainwi wngo, wngya khe wngya. Hwnkhe abo twi to jonomni, jonom se oro jaga nungo, hwnkhe chwngbo jotono bo sai maya, hwnkhe joto to wngya, kaisa kainwi wngo, hwnkhe oro twi chaya se ma nungo, hwnkhe chwng sori phano chaya, kisa tonani jaga pho tongmaya wngo, twi chayani bagwi, aboni bagwi ta. Hwnkhe je twi rok kisa alada alada wng. Wngo. Bo ma hai kwchak rok ba wngo. Twi kwchak wngo. Kwchak wngo na? Oh. Mane twi kisa kwchak wngo na? Hwnkhe mane onno twi ni slai onno twi khe kisa kwchwng omo khe kwchang na. Ungko supply ni twi bai nai di, ungko oro ni twi bai nai di, hwnkhe alada wngo. Alada wngna. Mane kuno omo hai mwkhang rok suka yoda yok. Mokol rok yogo na. Kisa misa si yogo. Kisa misa yogo na. Hwnkhe chwng to sob somoi kunai ja. Hwnkhe aboni bagwi kisa misa. Acha bai, no omo hai khe toi nungwi tongmani koi bosor wngkha? Koi bosor wngkha, ang bosor lai samaya, ang je jormo wngkhaino manung mani. Jormo wngkhai manung no? Omo hai khe koi jon family rok ba koi family rok nung phai omo hai khe toi rok? Je ani simani je tini haduk, 16 poribar rok kana. 16 poribar omo hai kano. Mane omo hai khe nung tonglai japlai no? Omo hai. Hwnkhe omo hai kuno ruk sur wngya de? Wngo mane Kema sa wngkhai doctor ro ma thang sile, bithi bari ma thang sile. Toi rok kuna alada to tong kasak rok omo hai? Kwrwi, toi kuna balada kwrwi, nungna balada kwrwi. Oh. Rino. Oh. Ke mane irun toi je baksa sago je toi kek chago koilen no toi himani sari sak? Chago, watwi phika pura se kusum se wngo toi. Watwi phai phano kacha. O watwi phai kai sing kek kacha wngo, watwi phai kusum se wngo. Oh. Omo se manung jago. Omo hai ke manung tong phulai no. Kuno kolong bebosta, kuarong bebosta kwrwi phulai no. Sa kwrwi. Ge je omo hai khe je kuarong toi nungnani bagwi no kuno sorkar rok no sana de muchung ta sanai no. Mane ke bebosta khe rwna muchung. Je kuno bebosta. Bebosta khe rwna wngtho. Hamjak phulai no. Aiphung nok je omo hai khe nung tong phulai no. Ge je imo bo para salai bo area salai bo? Chisring Sora no. Bo block ni under oi bo? Mono block no. Bo nini bung ta hinga mang? Ke norokni nongni sanmung wngkha je tabuk je chwngno jate kuani bebosta khe rwna wngtho omono bwle no? Hingke je iro neta montri hinjaknai rok bo MLA hinjaknai rok bo iro waisa wng phaiya de? Phaiya no? Oh. Mane ini MLA so sai de man? Sir Paul Dangso no? Bo waisa wng phaiya no? Oh. Hingke nwng jate bono rong phairok nai phina bai sana de muchung je kiya phairok nai phai tong. Bo, bono ke phainai phai bo to pura sina bele sitai, bo phainai phai hampili kya. Tak sinjaro phaiya khupli no? Phaiya kho. Bi kahini sina bele bo chwng bare khe matong. Bare khe toini matong bo to sina bele nung phai kai. Bono ke phairana muchung khlang. Oh, mane phaiya khupli no, jate phainai phai tong phle no. Ke i jagan bo are sakra ke. Chising Sora phle no. Ke para rong bung khai kwrwi de. Para bung to ara. Chising Sora para no. Chising Sora. Rothor Waja. Rothor Waja para no. Hambai.